Gvray Gvsvng í angshv́r tiq ni mèpvng tiq ni èzí we íe. Vléá mì lòng tiqkvt tiqtuq ra we mø̀í, vléá mì lòng nø péá mì. Svngá ni nø tiqkvt màtríshì ra, welòng nø péá mì. Dèni lú nì lòng nø angshv́r tiq ni svng Gvray í góng lèzá rìe, nøngmaq taq taq gø Gvray í zí we angshv́r angni taq ø, hø taq we angni, jòr we angni, nøt shø̀mlv́m angni shvríng taq wá lún we angni tiq ni dègǿ àì rvt zá ang dvgùng svng oqà we nø Gvray Gvsvng svng shvríng taq we Gvray Gvsvng svng kv́m we nø vlǿm rà íe wa daq shø̀n mvyǿnge. Gvray Gvsvng svng kv́m we nø vlǿm rà màdv́ngshaq kagǿ gø mø̀íshaq vlǿm rà mèrvt nø kà mì íe. Dvgá ni dvciq dvpvt gønshaq dvpvt nvmvt tiq vlǿm rà lòng nøngmaq svng èzí daqshà. Wewam taq rá rvgaq tø̀m taq cúnshì we angni la í dv́ngte taq gø angí vlǿm rà dòng taq cúnshì dèzá rìe wa lòng kaq shalv́m dvpvt rvt nø lv́m wàí Hebru kàru 11 tut 1 ciq kèní 3 ciq tut chaq ngàí rø̀m daq wà nøng kv́mnøt wa lòng nø nøt taq vlǿmshìrì kà angké vl dø dvtuq nò nø shini mvyà ngò rì svng ang jǿng vle wa kv́m lòng íe. Darì vsvng rì kà Gvray wv́mshì yà ngì we gø kv́mnøt yalòng íe. Rvgaq rì nø Gvray mòngkà taq kèní pv́n yà ngà we nvng yv́ngshì pv̀n í dv́ngte nø mvyv́ngshì pv̀n taq kèní pv́n yà ngà we svng kv́mnøt taq kèní nøngmaqí cíng rá lú nìe. Yalòng taq shø̀n nø kv́mnøt ní nøngmaq nø cúnshàìe. Kadø dø cúnshì nønge. Kv́mnøt nø nøngmaq shvngbe taq nø a lìe. Gvray Gvsvng nø tiq pè wa v̄le. Gvray Gvsvng í nø nøngmaq svng chv́nglv́m bv̀nlì wa bǿà. Gvray Gvsvng í èshø lìe. Gvray Gvsvng jejú rvt nø mvngūshì lú nìe. Gvray Gvsvng angí tvrà èshø lìe, shèmánàìe. Wervt nø nøngmaq nø yadø mòngzø̀l dø cúnshì lú nìe wa lòng gø kà mìe. We mvdv̀m vtiq dvtv̀ng taq nø kv́mnøt nø vlǿm rà íe. Gvrayí zi rvt nø, Gvray yv́ng kèní í rvt nø, cúnshì pè kèní í rvt nø, nøngmaq cúnshì we í dv́ng gǿ cǿn dvpvt vlǿm rà v̄le wa lòng svng shø̀n nò we íe. Wenø vlǿm rà yalòng nø ang dvkv́mkà kèní íe. Dvkv́mkà nø namaq kapv̀n èrøtnøng nìnø wepv̀n ngàí zilv̄m íe. Ang dvkv́mkà nø iwe tiqkvt kvt nøngmaq dòng taq nø rø nìnìgø mvlú nìnø kang íe. Dvkv́mkà nø wàlv́m dø kayv́ng yá mì nà dvkv́mkà nø wàlv́m dø gø iwe Gvray Gvsvng í nø dvkv́mkà yalòng nø gǿ cǿn svng zishaq dv́nashaq iwe ang yv́ng è nø kapà tiq ong lè ma wa nø zígán gà vsvng gǿ cǿn taq nø vsvng gǿ cǿn ò lvpat taq nø ang limit wa we zìdvng vdáìdà tiq lòng wa nø vdáìdà dòng taq wa cúnshì. Svngpv̀n dvcì í dv́ngte cv́ngzà wàngcè nø cúnshìlv́m rvt nø rvgaq yachv̀ng taq wa wa angé wa. Rvgaq dø shvlá móng svng di wa we mar wa we tudu rvgaq svng gø di nø láò nìgø svng vlv́m dvpvt nø vsvng vlv́m dvpvt nø yachv̀ng rvgaq wa wa Gvray í vmv́n nà jv̀ngshaq. Yachv̀ng rvgaq yv́ng wa wa nv̀mbø̀ng gø we rvt angí gà lø. Yachv̀ng rvgaq yv́ng wa wa shø̀n gø shèyó we tì gø gà lø nvmuk dvrá rì ngà nvng zømwà nìnà shàshv̀ng we gø gà lø. Wewa dòng we taq rá nøngmaq vsvng gǿ cǿn lvpat taq gø rá ang zìdvng we taq cúnshìlv́m vtø̀ gø zí. Svmaré gø lé, nøngàré gø lé, kagǿ gø lé, ang kadv́ng nvng cúnshì rà svng nìnø wa nø zìdvng tiq lòng taq rá gà. Wewa rám taq nònggùn gø vdálv́m pà rì gø tiq gǿ nvng tiq gǿ màbv́ng we nø vle ínìgø zìdvng wa wa íe. Angí dv́nà we gv̀l we limit taq nøngmaq nà íe. Rvgaq yachv̀ng taq ø angí í dv́ngte svng dáìdà limit ní gà lòe wa lòng svng. Vjú rvt jì lú ngì dvgvp gø tiq gvp nø jejú gø̀mpaq wa gø̀nshaq lòng nø èkv́ng we í lúnshì we í. Dvciq lvpat gv̀nshaq wa lòng nø èkv́m yv́ng kèní lúnshì. Bv̀nlì wa yv́ng kèní mø̀í. Iwe shvmán jejú ìshøt ìgv̀l gømpaq nø èkv́m lòngí, èrøtshì lòngí mvlúnshì. Èkv́m wa èkv́m, røt wa èrøtshì we nø mvjòlv́m màwàí we lòngí mvlúnshì. Bv̀nlì nvng dvzv́r we nvng ang nøt shø̀m dø dé vsà lò lòngí lúnshì lòng íe. Shvmán jejú ìshøt ìgv̀l í. Wervtnø nøngmaq yadø gø tiqkvt kvt nø gún nà shú bǿò kènø jejú gømpaq svng gø nàí nø shvmán jejú ìshøt ìgv̀l dø røt nà røt lé we gvzà í we Gvray Gvsvng nø wedø rì dai wa we wa nø wervtnø inìnø kv́me wa lòng nø kàdø íe. Mvyà ngò lòng svng wa angké vl dø dvtuq nò kv́m lòng íe. Angké vle wa nø nøngmaqí gvgvm mvwà dá rì we tiq pv̀n pv̀n rì dø nøngmaqí wàì røt lú ngì we taq íe. Yalòng íe. Kàshvbóng nø dèí vsháò we tiq lòng wàlv́m íe wa nø cun bókèn àng jǿng wá lú nòe, shvbǿn muq nòe wa nø kv́m nø bǿchì. Àng jǿng we dø kv́m nø dèí nøt dòng kèní Gvray Gvsvng svng leshà lòng svng. Wervt angké vle wa lòng kv́m ràe. Jø̀ngjǿng ni vle wa lòng mèkv́m kèní nø nà kv́m nøt nø shø̀ng í we Gvray Gvsvng yv́ngò kèní nà lúnlv́m í svng lúnlv́m í pvt lv́m í mèyv́ng. Wervt Gvray Gvsvng í nø angké vle wa nø nøngmaq svng kv́m dèzá rìe. Wervt darì rvgvp vsvng rì svng gø wa Gvray Gvsvng nø kalòng taq kí ang nø shø̀mjà ma kv́m nø vl rì yv́ng kèní ang nø shø̀mjà mì we. Nowa svng yv́ng gø shø gø mvzaq nila taq shø chø̀m wa dvzv́r jà ngà. Èwò shø dvzaqlv́m íe a. Àng jǿng gø kv́m nø kv́m nø wedø tiqdvchá wa jà ngà. Tvrv̀ng ìshøt ìgv̀l jejú ìshøt ìgv̀l gømpaq wa we nø wa gø wa nø kv́m gø kv́m nø èwò gø lúnshì lòng íe. Wervt nø àng nvng tiqdø zø̀mwàng àng gú àng mà í dv́ngte kèní àng gú àng mà ní gò ní gò vsvng gø shvt gø wa nø gø svmaré nøngàré bìzøm shvlut jà ngà we íe. Yalòng àng kv́m nø ní shvlut ngà we íe. Wervt nøngmaq nø pà taq gø tiqkvt nø nøngàré pèla gø shø̀ nì we we ló. Dø̀ngku nø shok we ló. Adø tiq gǿ wa we lòng nø shvlai. Gvray Gvsvng svng nø màí nø we ló. Gvray Gvsvng svng nà tuq we tiqkà gø í kà í. Pvwá wa nìnø v́l màshvla wa we, wervt zǿngò nìnà svng shø̀chø̀n yv́ng zá ngò nìgø àng gú àng mà ní gò. Vsvng shvt gǿ zá ngò nìgø nøngàré svmaré we íe dvgø jà ngà. Wervt nø Gvray Gvsvng yv́ng kv́mlv́m tiq we nø nøngmaq yadø í lè svng gø yv́ng ràe. Wewang taq Abraham kv́mnøt gø yv́ng yv́ng gø mvyv̀ng dá we Kanan móng svng go nìgø dí jà ngì. Wekvt nø zí daq we angcè lòngzà pè svng gø èshvt rú ngò, shèrú ngà ló ngà wa nìgø shvrúnglv́m rvtnø shàmí ni yaqlv́m wàò ke. Àngí ni Abraham taq nøt taq nø Gvray Gvsvng í nø shvt rú ngò nìgø àngí nø dvzun ngò wa nø kv́m jà. Yalòng íe kv́mnøt wa. Nø nøngmaq svng gø yadø kv́m dvzá rìe. Yadø kv́m nìgø nø Gvray Gvsvng svng nø shø̀m dvzá rìe. Yà yv́ngshì rì svng nø mvyv́ngshì rì kèní pv́n jà ngà. Mvyv́ngshì ò nø kagǿ íe. Gvray Gvsvng nø nøngmaqí mvyà. Mvyv́ngshì rì, yv́ngshì rì, rvgaq gø tì gø shvngbe pv́n bá dá ngí, werì yv́ng kí tiqkvt nøngmaq svng nø pv́n rì. Mvyv́ngshì lòng kèní wa yv́ngshì nø pv́n rì. Dvjøm lè kà taq yà yv́ng nø shø̀n rì. Wervt nøngmaq nø pv́n taq. Gvray Gvsvng í nø yv́ngshì vlv́m dvpvt nø ang yv́ng kèní íe. Ang yv́ng rvt nø wa wa nøngmaq nø adø vrá shà we íe. Ang rvt nø wa wa í dv́ngte nø vlú ngì we íe wa nø nøngmaq svng kv́m lè zá rìe. Nøngmaq nø pvt yalòng í nø cúnshì ràe. Wervt nø Gvray Gvsvng nø tiqdø vlè wa lòng taq nø ang vl kèní nø í dv́ngte nø vzv̀ng kaq vl ràe. Bø̀n daqe wa lòng kv́m lè zá rìe. Wervt nø kv́m rì, kv́m nø kv́m nø wa we bv̀nlì rì gø dvta nò we, lèo nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru, bìtut shø̀mciq kèní shø̀mciq v́ng kaq. Adam nvng Ewa ní angcè pèní, Kain nvng Abel ní angní nv̀mchà shø̀n. Kain nø rvmá wàm pè íe. Abel nø yv̀ng roqke pè íe. Rvtø̀ høq nà ke Gvray Gvsvng í ngà pè shèrúng lóng tò. Rvtø̀ høq nà ke wa nø Cv̀mré kèní. Téyà mì angní ngà nø angní ngà dvzaqshì we bv̀nlì wà bǿì, rvmá wà bǿà. Yv̀ng roqke pè gø ang nø ang yv̀ng dá mì. Téyà mì. Nøngmaq dø dvdvmshá bǿà. Rvwv̄n møt bǿà we pè íe. Gvray Gvsvng í èwà lóngshò pà nì. Wekvt nø Kaq ìngí nø angí wò we rvmá hv́ng kèní lú nò we angshírì kèní Gvray Gvsvng svng shvrúngà nà. Gvray ang gø kà tàì shvrúngà nà lv́ngà nà. Wekvt nø Abel í gø ang taq ang dá we yv̀ngrì kèní vlat rì cà ngòe. Naq go yv́ng kèní gø vlat go. Naq goí shøq jà ngà we angcèrì yv́ng kí gø nv̀mlat go. Mùng goí shøq jà ngà yv́ng kí gø nv̀mlat go. Mvshè goí shøq jà ngà yv́ng gø nv̀mlat go. Rvcà ngò. Vlat go rvcà ngò. Dang la tiqkvt. Werì kèní la tiqkvt shu go. Shurì rvcà ngòe wa. Shvràlv́m màerì. Shurì rvcà ngò dang we yv́ng kèní Gvray Gvsvng svng shvrúngà nà. Gvray Gvsvng ní. Wekvt Gvray Gvsvng í nvng nìnà mì shvrúngò lòng svng nø. Abelí shvrúngò lòng svng to jà. Kaq ìngí shvrúngò lòng pàwá màto. Wa nìnø. Yayv́ng kaq shø̀n nò nø. Kaq ìngí gø, angí dvzaqshì yv́ng kèní lú nò we yv́ng kèní. Angshírì nì la ngò nø. Shvrúngà nà we. Màto jà. Iwe. Abel nvng kàciq shai ma wa nìnø. Abelí nø rvcà ngòe, màshvrúngò kè dvdvm ngòe kàngpè dòng taq. Gvray Gvsvng nø ngàí kadø wa wv́mshì dvzv́r nø wàlv́m íe wa nò. Zv̀ngzv̀ng dvdvm ngò dang. Vlat go nvmvt tiq rvcà ngòe. Vlat nø kadv́ng go ngí rvcv́ng lún jà ngà we nø mv́nshì. Weyv́ng kí rá tiqkvt shurì we. Shurì, shvlarì, tv́ng rì rá tiqkvt rvcà. Weyv́ng kèní wawa Gvray Gvsvng svng lv́ngà nà we dì. Yalòng, kaq ìngí nø wa mvlú nò. Kaq ìngí nø gø pà íe, íe we. Ngàí lú nò we nø ma hv́ng kèní kí nø nø wa nø. Angshí lòng seq lv́n dv̀ng nø lv́ngà nà we. Màto we íe. Lv́ng du we nø. Ma hv́ng kèní lú nò we mvzí dvyø̀rì kèní. Shvlarì kèní. Angshírì lv́ng rà. Shvla lòng dvdaq nø lv́ng rà. Angí nø wedø mvlá we. Ayv́ng kaq jø̀m lè ga kèní dvta nò we nø wedø wa màbóng nò nø yv́ngshì. Wedø nø. Gvray Gvsvng svng nøngmaqí gø dèní la taq kaq ing dø wàí we kadv́ng gø àlì. Tvné shvngbe í shàì. Kaq ing dø wá mvyǿ íe nø. Shvla lòng nø dè dvpvt tǿn ga gà lì lv́ng kaq ing dø lv́ng dv̀ng íe, wá dv̀ng íe, a lòng gø wá dv̀ng íe wa, wá mvyǿ we nø àlì. Ngàí tiq ò kàshvbóng shvdaq nø nøngmaq mvrìng taq júrøt chì we shaqré tiq. Shaqré gø íe, svma svng dvdá we tiq laq. Júrøt chì lú ngì kè, dvmá gø dai. Angmaq yv́ng e vdá we Noa tiq go shvtlv́m mò we. Wego Noa nø svrøng rè. A rvmá wá mvjò rá mì gv́n nø a go shvt nø júrøt chìlv́m íe. Iwe, røt nø røt we wá nø wò we iwe. Chaq dìdvm lú ngò we nø. Wego nø ang dvpvt zǿm mvdv̀ngá mì. Svrøng rè wa we rvmá wá mvjò rá mì. Ngvgúng í rè ang dvpvt zǿm mvdv̀ngá mì lòng nø shvt nø Gvray Gvsvng yv́ng júrøt chì we bóy wàlv́m íe svng gø dvkv̀mlv́m íe wa lòng nø. Gvray Gvsvng mv́rdv̀ng taq nø màbóngá mì. Nàí èwá mì yǿ zø zø wà we íe. Gvray Gvsvng nøt svng màláshà. Gvray Gvsvng nøt wv́mshì màdvzá lòng. Bv̀nlì íe. Wervtnø nøngmaqí wà lú ngì we daq. Dèyv́ng è zǿm mvdv̀ng lòng. Vjú màe lòng. Vdèí vl nìgø shìlv́m wàí lòng. Vl nìgø wa wa dèí lòng í. Gvray Gvsvng svng shèrú ngò lòng. Mvsù nà. Wervtnø màtoa we. Shànshér kàrù kèní yv̀ng lúnshì wervtnø. Gvray Gvsvng svng shèrúlv́m vwa lòng. Shvla lòng. Vjú vl lòng. Zǿmdv̀ng lòng ni. Lv́ng nø vsvng ràe wa lòng svng yv̀ng lúnshì wervtnø. Kaq ing svng Gvray Gvsvng í vl jàngé. Vdu vbóng dø ni wà kí màtolv́m màe we nø. Vdu vbóng dø wá dèzaqshì kaq èwà lú ngò. Nàí vdu vbóng dø ngàí vtōalv́m íe. Ø kaq nàí we. Weyv́ng svng nø màwáshì shaq ang nø shv̀mná ríe. Shv̀mná rí yv́ng kí lv́ng dø taq nø. Ang nø ang sì ang nvm pè shvt jà. Wervtnø nøngmaqí gø tiq gø nø. Wa nø røt nø røt nò we dø í là. Nà dvkv́m kà nø kà ang íe røt chì kí lúnlv́m íe wa we. Mvlú nì. Wàì we nø. Nøngmaq nøt kèní shvrú ngì rvt nø í we. Ang nøt svng láì nø shvrú lú ngì kaq kèní nø. Ǹjø̀n rø nì nø lún lú nì we rvt nø. Nøngmaq gǿ svng nì ang nøt svng lálv́m shvt. Yà nø tiq kà nì yv́ngshì íe. Nøngmaqí kvt wàlv́m bv̀nlì gvzà shø̀ nì. Bv̀nlì angkàng bunglv́m nìgø Nøngmaq gø nv̀nnv̀n shì í we. Nøngmaq nø Gvray Gvsvng svng shaq kv́mshàì ma, mvkv́mshàì ma, kv́mnøt lòng nø ǹgjǿng v̄le wa lòng yv́ng mvlú nì ma, kà mì lòng nø ǹgjǿng bø̀n daqe wa lòng kv́m mvlú nì we gvzà a. Pàwálv́m wa nì svre we. Gvray Gvsvng vdòng taq nø kv́m kèní nø namaq nø ǹgjǿng èkv́mnøng nø vzv̀ng kaq namaq kv́mnøt ní nø vzv̀ng yv́ng nø ǹgjǿng bø̀n daqe, ǹgjǿng v̄l rae wa lòng èkv́mnøng. Wa we, welòng svng nøngmaq kv́m mvngú nì we, vsvng we rvt nø, wa nø wa lú nì we, dvm bǿì we taq nø, màshì bǿì nì we nø, welòng ní nà kám kèí we. Nø, nøngmaq kǿ svní gø, shvla lòng màshvla lòng nø, rvwvn shàì we. Mvshàì lv́n nà lv́m, ngà mvshà ngò kè wv̀ng bǿngà, accident nø èshò, í we. Ngà mvshà ngò kè wv̀ng bǿngà, mvshà ngò wa lòng nø, Gvray Gvsvng mv́rdv̀ng taq nø, zø̀m mvdv̀ng e. Vshà nø e, Nv̀mpv́ng nv̀mlaq kàru 3 tut 22 ciq taq kadø shø̀n nò má wa nì. Gvray Gvsvng shànshér pvlàcè kàng Yesu vmaq shø̀m gǿ shø̀n we kà í. Gvray Yehowa í vsvng we nø wegǿ ní nø nøngmaq dø nì shvla we nvng màshvla we sha pvlà. Vmaq Gvray Gvsvng shø̀n we íe vsvng we svng. Adam nvng Ewa ní svng vl yà. Gvray. Agǿ ní nø nøngmaq í dv̀ng wà shvla lòng màshvla lòng rvwvn shá bǿà. Wervt nø yv̀ng gùnggùn cún dvzv́r mvdá vl yà. Wervt nøngmaq gǿ cǿn ní gø shvla lòng màshvla lòng nø rvwvn sháshaq íe. Rvwvn kí lòng ka lòng rvwvn shá íe. Gǿ shvna mvrà. Mùnge, a lòng nø mùnge, naqe wa nìgø, ne lòng yv́ng wa wa wedø, ne lòng í yà ngò yv́nge, nøt lòng í rvwvn kyo we. Kayv́ng kèní wa nø tu, tènu wa mò wa nø tènu mì we. Yadø rì nøngmaq nøt lòng. Zv́ngshaq Gvray í wà we í. Màbóng dø. Kayv́ng kèní màbóng wa lòng svng shá dèzá rì we. Gvray Gvsvng nøngmaq lòng. Gv́lshaq íe. Wervt nø nøngmaq í gø. Yalòng nø wa taq mvtaq wa lòng. Nøngmaq í gø. Kadø gø mvshá ngò. Kè wa lòng svng nø. Gvray í mèlà tø̀wà í. Nà í shèrì shì. Dèda mò. Mèwà kè dèda mò. Wa lòng íe. Wervt kaq í ngí gø. Mvwà kè màdvdam jà. Màshvrú ngò kè, kadø lv́ng ò má, Gvray Gvsvng nø, kadø shòng nø má wa nò, dvdvm mvlú nò rvt nø. Àngí shvrú ngò rvt màtó jà ngò. Wervt nø, nøngmaq lvpat taq, Gvray Gvsvng nø, namaq kv́mnøt ni nøng kèní nø, shìgùng yachv̀ng gø, kuyv́ng svng gø shøtdv̀ng íe ya. Wedø ni la taq vsvng rì nø, kv́mnøt nø shìgùng dv́ngte háng we we, mvngà kàshí gø mvshøq nìe. Mvngà kàshí gø mvshøq nì. Kv́mnøt nø jø shìgùng dv́ngte gø háng. Iwe, Gvray Gvsvng í wòng we, angni angyaq, rvtø̀ lòng gø ang nø tìe o. Vsvng rì svng la, shìgùng rì gø shøt lv́m gø, nøngmaq svng, vmí vkv́ng la zí nìnø, vmchøng la zí nìnø, kapà gø shvlá wa nø, vl màshvlá wa we. Chø̀m rì svng gø svng chø̀m dv̀m yv́ng gø pv̀ng wa gø shøt dì dv̀m wa yv́ng we nø, pà dè kv́m nø, ní lún jì á mì wa kèní nø, wa shì gø mvrà dø. Svng chø̀m rv́ng gø abe nø, abe màshvla be íe. Wa nø nv̀mdøm rì gvng, koyv́ng gø shv́r wa gø gv́lá má màshá we. We nøngmaq kv́mnøt lòng nø, we dv́ngte kà nø Gvray Gvsvng í, dèní la vsvng í nøt lòng nø. Control kadv́ngte limit kà lì rvt nø, we dv́ngte svng dèní nø zí nø, iwe. Ǹjøng, ang rà yv́ng nø nì dèzí lòng iwe, dèní la taq nø, ang o bv̀nlì, we dv́ngte taq, nøngmaq yv́ng svng màdvta nò. We ò gø, nøngmaq nøt, svng nø shagóng nvng íshà rvt nø, we dv́ngte høshaq, mingkv́ng rà dv́ng vl nì nø, shvla lòng dvgv̀m nø, màshvla lòng dvbù nì. Wervt nø, we dv́ngte svng, mingkv́ng nì zí, wervt nø, o, nøngmaq í dvgv̀m kvt, shø̀nlv́m, ngv̀lì. Kálòng íe, nøngmaq nà dvkv́m kà, wàlv́m dø íe we nø, Gvray Gvsvng ang nøt svng we lá rè dø íe o. We nø, Hebru kàru 11 tut 4 ciq taq e. Kain í shvrú ngò lòng mvdv̀m, Abel í shvrú ngò lòng nø, døngman nø kv́mnøt jø̀ng í shvrú ngò lòng. Zvng yv́ng nø pà rvt nø shvrú ngò e, màtó wá dv̀ng wà. Iwe, a yv́ng wà wà. Kv́mnøt ní, Kain í nø màshvrú ngò. Lo, a nø shvngbe rò wa rø yó. Abel ang nø, kv́mnøt taq kèní, Kain í shvrú ngò lòng, mvdv̀m té, la dø, shvrú ngò pà, Gvray taq shvrú ngò pà, yàngà. Kv́mnøt ní shvrú ngò we, pà pà í svng, Gvray í, o, rvt nø. Ang nø nøngmaq svng dvdut lún yà ngà. Abel nø shìjà ngì rì gø kv́mnøt yalòng kèní nø høchaq nøngmaq ang nø shìjà ngì nìgø angí wà jà ngà lòng dèní la nøngmaq gǿ zǿn svng mvshǿl èshǿn nàì rì íe, dèshvng ngàì rì íe. Ang kadø wáshì jà ngì wedø wáshì ràe wa nø shì rò íe. Wervtnø mèwà vzv̀ng kaq shvlá tvng kadø wá ràe wa lòng svng dèdvmnøng, dvsha ngò dø ètánøng, wa jà ngà dø ècv̀nnøng wa íe. Wervtnø nøngmaq gǿ zǿn gø angí wà jà ngà lòng svng shvla rì shvla lòng svng daq mvshǿl cè shvla. Shaqré ní gǿ vle wa. Wegǿ shaqré ní nø angcè tiq pè dáe. Wegǿ shaqré ní nø svrǿng ráì rvtnø nèí mvyv̀ngà nà. Iwe angcè pè dvkù mòe. Tiqni taq nø angcè pè nø angní svng dvkù mò nø jàgv̀m sùn lá dì yv́nge shìá mì nø mvlò rà. Nvcè pè màyá mì vlaq nà. Dv̀ng dvtá bà. Vkvt wegǿ ní nø yò rì. Gvzá yò rì ngø̀e. Ngàní nø kadø wa zúnshìlv́m yá mì. Shaq nø zúnshì nìgø bóng nø shíshaq yv́mshà. V́m nø v́mshá shò nìgø shàv́mshú màlá mì. Ni nø dáshì nìgø mvyv̀ngshò. Wv̄n nø dáshì nìgø wámshashò. Hí nø dáshì nìgø dìlv́m tvrà mèjaqshì. Kadø wa lv́m yá mì wa. Gvzá ngø ke. Gvrayí tá bǿà nø angní svng. Nàní nøt yòshì lòng dèshàshì lòng svng. Tang bǿà, ngàí nàní svng dèshà zàshì. Wervtnø nàní svng ngàí shø̀m lòng kèní tiq lòng yuishìlv́m nø shø̀n daq nøng nàní yuishì ràì a. Tiq, nàní nè yv́ng mèyǿshì ma. Nè yv̀ng bǿshò kèní nàní nø nàní dèzaqshìshì v́m aq yún lóngshòe a. Tiq nø nàní nø jàchúng tiq chàng shòngshì ma. Wechàng í gø nàní nø pàtaq ènv̄mshò rí vl yúnshìe. Shø̀m nø nvcè pè lora lòng svng shòngshì ma. Rø nø Wekvt nø angní yv́ng dvrø mò kvt nø ang chø̀mí nø shvngbe nø shvlae. Nàí wà bà ló kalòng shvlae nø nàí ang chø̀m pè svng nàí èyà lò nàí ètà ngò a lò. Wekvt rá ang chø̀m pè dvdvm ma shvngbe rá shvlae wa kalòng shvnò ma wa dvdvm mò zúngpyvt mvlú dvdvm mò a wàngí shø̀n lú ngà. Kadø shø̀n dvdvm ma Gvrayé. Ngàní í nø ngà cè pèí shé chúngchàng chv̀ng zaqò nø lora we yv́ng mvyǿshìe. Tiq kàí wa shø̀n lòng rø nò kàí. Wekvt Gvray we ang, ang pè nø ang svng rø nò pè Gvray nø. Vká. Nàní nø ngàí shø̀n bǿngà dv́ngte svng gø ngà ang nvn chø̀mè gø shvngbe nø shvlae wae. Tang bǿngà. Vrá ngàí shø̀n bǿngà we shø̀m lòng lòng nø rá ngàí nø tiq lòng wa zí mvyǿng nø røt. Nàní yv́ng nø dø̀ng daq ngà we. Nàní nø rá vrøtshì lòng taq nø shø̀m lòng nø tiq kàí wae røt bǿshà. Wervt ngàí dèní zílv́m íe wa zí jà ngà. Dèní la taq yadø íò. Røtshìlv́m lòng. Dvdvm mò dá røtshìlv́m lòng. Vrálv́m mò. Gø, gvzà yéjí dá rì. Dø, ǹgjǿng rà lòng. Ǹgjǿng zǿmdv̀ng lòng. Rø lòng pè íe. Zǿmdv̀ng lòng rvt nø kalòng shòngshì a lòng pè. Tiq lòng a mú nø tiq kàí wa shø̀m lòng lòng røt jà íe. Ngà cè pè. Yóng jàchúng chv̀ng zaqò nø lora we yv́ng mvyǿshìe. Angcè pè gø zúngshì ra lòng svng gø bá mì. Jàchv̀ng gø rá zaq lòng lòng bá mì. Yà wà lòng angí yv̀nglv́m lòng svng dvbá bá. Nàní nø tiq lòng wa ngàí nø zìlv́m lòng nø gø. Èrøtshìshì lòng nø nàráshì lòng nø shvngbe zíìe. A lòng we jejú lún jv̀ngà. Nøngmaq dvpvt taq gø yà lòng we o. Ǹgjøng kv́mnøt ní nøngmaq gø. Namaq èrøtnøng dv́ngte nø lún ràe wa we kà vle we nøngmaq gø. Yalòng svng kàlø gø dvdvm laq shà ní. Oma kókàrù 11 tut 24 ciq. Ngà mèpvng a lòng nø zv̀n daq nò. Wervt nø ngàí v̄la nìni namaqí vjú èrøt daqnøng kvt èrøtshìnøng dv́ngte pà ínìgø lún bǿngà wa èkv́mnøng kvtkèní nø èlún daqnønge. Lún bǿngà wa nø èkv́m. Wekvt wà ngà neng kèlún daq we. Nø nøngmaq nø ding la taq yadø mvrì. Lún daq wà má mvlún daq. Daq wà má wàì we nø má dvdv́m dv́m chaq wàì rvt nø íe. Íwe dèdv́m wà dv́m ní èrøt bǿò lòng nø lún bǿngà. Gvray Gvsvng mv́rdv̀ng nà nø nà nà chángshì èkvm wekvt nø àng jǿng èlún daq we. Pàwálv́m yàng kv́m kàí dvmv́ng àng jǿng shvbǿn nà shú pè nø Gvray í we. Gvray Gvsvng nø dèdòng taq vl kvt wàwà bǿn daq we íe. Íwe Gvray Gvsvng dèdòng yv́ng vlv́m rvt nø Yohan kàru taq shø̀n nø nø namaq nø ngà dòng taq èv̀ng nø wekvt wa ngà nø namaq dòng taq vlv́m íe. Nøngmaq yv́ng zv̀ngzv̀ng rvt nø lé. Nà zv̀ngzv̀ng di rà wekvt nà rvt shì lòng wáy wa vlv́m íe. Nà zv̀ngzv̀ng ngà yv́ng èe rà wekvt wa ngà gø nà yv́ng vlv́m íe. Tolangí shø̀n dø shà. Màvl dv́ngte nø màvl lòng kí dvbø̀n daq vlú ngì we. Nøngmaq vl dv́ngte gø Gvray Gvsvng rvt nø vl rvt. Akvt gø nøngmaq ràì dv́ngte gø ang dòng taq nøngmaq vlá mì gø nø vl í dv́ngte nø nøngmaq taq gø kø̀mzøp lú ngì we. Nøngmaq gǿ cǿn gø ang dòng taq vlv́m washà í wvng nø tiqkà ní nvng gø tiq yayv́ng na ròe. Shvngbe Gvray mòngzø̀l lòng we lúnnøng.